Ginger. Wait until Oh, kaunazad. Ginger. It's gonna be all over the place. Tanawan ninyo mga classmate. Ato ray. Lo, nalagi ka diri, pring. Si pring diri. Di baro. Ay lang, di lang. May tiga ta. Okay, lang. Okay, ano yung mga classmate? Kanisa, kanina mo. Katunong ka, si ate early. Para si Manoy, Dennis Manoy Jerry, ha? Patay na to. Arnel ni. Turex eh. Ben, boy. Kato. Classmate ninyo. Imax, paduol. Tara, abunda. Ano yung Christmas party? Na-delay gamay. Ini, kaila po mo ini. Kailan ako? Missing. Binawal. Unknown. Spencer. Namayla Gerald dun. Maniya mong Christmas party celebration. Si Jeffy, of course. Ang mga liwat. Tuarang mga liwat. Busy pa mga tao. Kalamit election. Okay.